The China-Laos Railway started cross-border passenger services last Thursday, with the first passenger train departing from Kunming, the capital of southwest China's Yunnan province, and heading for the Lao capital, Vientiane. The launch of the cross-border passenger services is a move expected to boost regional connectivity, as the China-Laos Railway is a docking project between the Belt and Road Initiative and Laos' strategy to convert itself from a landlocked country to a land-linked hub. In order to provide the excellent and perfect service to all of passengers, so our staff getting highly trained to increase the skill, including language skill and vocational skill, and so on. And also in our dining hall, we provide different dinner for all of kind of people. 我们俩打算先从老挝的琅勃拉邦玩起，看看琅勃拉邦的寺庙呀和瀑布，主要是看人文，然后再去老挝万荣，听说那里是徒步的天堂，有很多徒步的项目可以玩，然后最后再去老挝的万象。中老铁路开通运营，是中国以更开放的姿态与世界分享发展机遇的典范。这条有益、科技、绿色、开放的铁路，必将承载着中老两国人民的梦想，创造辉煌。มาเลยอย่างที่เปิดการเชื่อมจอดระหว่างรถไฟลาวจีนไปหาประเทศจีนหรือประเทศจีนมาลาวนี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนว่าประวัติศาสตร์แห่งการผูกพันการทำมือเหตุให้ประชาชนลาวพอนี้อันนึงมันจะได้มีความสะดวกสบายในการไปหาสู่กันอันที่สองมากับสองประเทศนี้ประชาชนสองประเทศนี้จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของกันและกันหลายก็คือสามารถจะดูความสะดวกให้นักท่องเที่ยวบ่ว่าจะลาวและก็ตามประเทศไปประเทศจีนหลายขึ้นและนักท่องเที่ยวจีนก็จะมาประเทศลาวหลายขึ้น The China-Laos Railway, which began operation in December 2021, has offered domestic passenger services, while trains regularly carry freight across the Laos-China border.